Ma non voglio ancora La pastina? Sì Amore, pastina non ce n'è più Ma non voglio ancora, Gio, voglio ancora Ho un'altra cosa Un avanzo di risotto? No Vuoi un chinocchio? Questo prosciutto? E se cacchi Ah, è la papa di tacchi, scusa, hai ragione Gio, però la pastina è finita Sì La pastina sì Voglio io Ho capito che lo vuoi tu Ma non ce n'è più, è finita, capito? Piccolo Tu sei piccolo? Sì E devi diventare? Grande Così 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 La pastina Vai piscina Qua pastina Vuoi la pastina? Quelli grandi Quelli grandi? Sì Quelli grandi Te la vado a preparare, va bene? Ma quando ne vuoi? Tanti, tanti Sì Eccola La bocca Tanti, tanta Tanta Tanta? Sì Ecco qua Tanta Cotta Vabbè, allora non la mangiamo più Quanta Ma lo sai che cosa diventi se mangi tanta pastina? Sì Cosa diventi? Un picchino Un? Un picchino Un picchino Un picchino Senti dove è nata la pastina? Sì Guarda al mio occhio Cos'è? La tua bocca Ma non lo sai che cosa diventi se mangi tanta pastina? Sì Non la mangia la pastina Sì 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 Ma non la mangia la pastina Sì Già più? Sì Stai già facendo la cacca? No Sì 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 Grazie a tutti.